Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ya guys. Sekarang saya mau kasih tahu gimana caranya membuat border light kita menjadi kedap-kedip di semua HP Android seperti yang di saya ini bisa kita lihat ya guys. Seperti ini. Itu caranya yaitu menggunakan opsi ini ya guys, light the bulb. kita install terlebih dahulu. Ini berhubung saya tidak menginstal, jadi kita tinggal membukanya seperti ini tampilannya guys. Kita bisa aturnya sesuka kita ini seperti ini. Untuk notesnya ini berhubung saya tidak ada, saya nonaktifkan. Ini untuk kecepatan kedap kreditnya guys. Tapi kalau misalkan mau lambat gerak sini, saya mau lebih cepat saja guys. Ini untuk perbesar kecilnya bisa kita atur sesuka hati kita, jadi seperti itu. Untuk ini untuk backgroundnya bisa kita atur juga ya guys. Kita pilih foto yang mau kita pakai. Nah, udah seperti itu. Nah, jadi tampilannya seperti ini. Oke, kasih untuk waktunya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.